Nasurok 80 ubing jay tublay bengget tinagnumar iti Samaritan Wheels ti Rotary Club of Baguio Highlands. Nakasagana pa iti grupo at tumulong iti dadumapay akid daw dagiti umili. At dati report ni Glory Balegan. Naminsan manan ang nangipaay ti Rotary Club of Baguio Highlands ititulong karigiti ubing sa jay tublay bingget, babaan iti programa at tublay Samaritan Wheels. Naipaayan dagiti nasurok 80 nga ubing nga agtawan iti 0 to 5 iti regalo a bukbuklan ti taraon ay ayam ken babasaan. One of the area focus ti Rotary gamin is a mother and child. Kaslangay nga agkwatayo ang healthy ti mother and child. And nakita mi da ito'y invitation ti Tublay is one of the projects nga maatayin tayo di dyan. We ensure that the mother and the child is healthy through various means. Kini daw ti Tublay Rural Health Unit ti panakaisayang ka tinasao nga aktibidad. Iti gift pack dagiti ubing at dati makan amang kontra iti panagtiltil kan kurang atimbang at dati ay ayam. Ken babasaan para kadagiti naganak ti ubing tapno manayunan ti panakamuda iti salon at ken nutrisyon. Naadan pay iti feeding program kabayatan ti aktibidad. Nagyaman mat ti ama ti Tublay iti programa ti Rotary Club of Baguio Highlands. Ang kami nga agpabaya iti programa iti salunat, we want nga dagiti tattao iti grassroots ket amuda iti programa. At the same time, tapno lang pumiksa kuma ti immune system ti tattao. I think this is now the main core of our program for Tublay. That is a priority for health. Daytoy ang ti maikatlo at tulong nga impaay ti grupo kadagiti umili ti Tublay Bingget. Imuna ang nangiwaras da iti health kits. Nagarami damatlaang ti inam a comfort rooms iti Pawad Elementary School. Silulukat da kadagiti anyaman akid daw dagiti umili lakit di kabaulan ti Pondoda. Siyam ti Rotary Club iti Baguio kan Bingget ang mabalin nga asitgan dagiti umili. Glory Balegan para iti Pagilian.